Guys, kita akan makan Indomie ya. Ini mie dan telur dan nasi. Kita langsung coba ya. Ini aku makan cuma satu bungkus doang, lain yang jumbo ya. Panas minyak. Makan telurnya. Rebus. Kocok ya. Telur. Telurnya yang kuning. Nasinya. Makan nih, abas ya.
Ini bait besar ya. Habis. Aku mau minum ya. Enak orang susu. Berapa ibu kan? Udah ini? Udah ya? Cukup kecil. Bye. Ya kira-kira.